Primeiru-Ministru Austrália sei vizita Timor-Leste iha loron 28 fulan Janeiru ne'e. Iha enkontru semanál entre Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kinta ne'e, ko'alia mós kona-ba preparasaun governu Timor-Leste nian atu simu vizita husi Primeiru-Ministru Austrália ne'ebé marka ona ba loron 28 fulan ne'e. Vizita Primeiru-Ministru Austrália nian mai Timor-Leste atu hametin relasaun bilaterál nu'udar nasaun viziñu, no mós kria kooperasaun ne'ebé iha ona no atu estabelese iha futuru. Ami na'in-rua ko'alia uitoan kona-ba Primeiru-Ministru australianu atu mai, ne'ebé sei prepara, halo preparativus mai iha 28 fulan ida-ne'e. Prezidente mós, ami sei koordena nafatin atu simu oinsá, iha ne'ebé, oinsá, oinsá, buat sira-ne'e hotu. Importante ba ita, ita husu boot, importante ba ita. I sei simu Primeiru-Ministru Albanese hodi ita, komu sei iha loron semana fulan ida, fulan ida nia laran ita sei, maka depois maka sei informa nafatin ba ita-boot sira. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, durante vizita xefe governu Austrália nian sei ko'alia kona-ba kooperasaun iha área ekonomia, komérsiu, transporte no edukasaun, no mós sei husu ba Austrália aplika vistu livre ba timoroan sira. Austrália nu'udar nasaun viziñu Timor-Leste nian fó ona apoiu barak ba Timor-Leste, liuliu iha setór edukasaun, no mós kria empregu ba timoroan sira. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.